Anei jing phŭn đung asăp blŭ anak Đêga dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan. Čar Đêga dôk hrăm hlăm klei Yuăn tŭ juă. Čar Đêga dôk hrăm hlăm klei knap mñai. Đang tei či pha phung roh, đang boh či pha phung êgar, đang čar anei či pha phung Yuăn plah mă. Mnuih ƀuôn sang či jing lăn ala, ƀuôn sang drei či ngă lăn êdai, si drei ăt mâo ruă ai đei. Êdam êdai Đêga sa ai truh dơ̆ng sĭt. Êdam êdai Đêga sua wĭt lăn čar. Mơ̆ng kngan phung roh tŭ juă, mơ̆ng kngan phung roh mđao kôl, čiăng bi mlai ƀuôn sang hŏng klei êđăp ênang. Đe đăm čiăng bi kkiêng bi ngă, đe đăm ya bĕ ngă bi yap, răp ai tiê sua wĭt lăn čar. Snăn, ƀĭng găp khăp iêng, hmei dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan anei jing đung asăp nao tar ƀar anôk čiăng hưn mdah kơ klei Yuăn pia danh sách phung mă bruă kơ knŭk kna cộng sản mâo 17 čô mă bruă mthê mthê. Ƀiădah jih jang bruă anăn jing knŭk kna cộng sản Việt Nam, msĕ si ñu yua êa drao gun djiê anak Đêga drei phung mă bruă kơ ñu. Msĕ si Yuăn pia anăn ñu lợi dụng drei msĕ si êjai drei mâo mă bruă kơ ñu. Msĕ si boh pruê̆ ñu djiêt jih êa ƀăt leh ñu suăt yơh. Anăn, msĕ si danh sách anei ih bli, rơmah ih bli mơĭt mơ̆ng čar Mi ti mơĭt kâo. Snăn ñu pia anăn người Kinh tiêu diệt người Gia Rai bằng thuốc độc ở huyện Chư Sê từ năm 90 đến năm 2023. Tal sa làm hiệu trưởng cấp 3 huyện Chư Sê, Siu Hong. Tal dua làm bí thư huyện Chư Sê, Rơmah Đă. Thứ ba làm hiệu trưởng cấp 2, Kpă Ayit. Bốn làm tòa án huyện Chư Sê, Kpă Yô. Năm, êma làm chủ tịch xã Siu Trinh. Sáu làm chủ tịch xã Siu Mel. Bảy làm trưởng công an xã Rơmah Thanh. Tám làm công an bí thư mật, tức là công an bí mật này chị, làm công an bí mật, Kpă Toàn. Chín làm công an xã Kpuih Bra. 10 làm thầy, tức là thầy giáo, Kpuih Char. 11 làm chủ tịch xã Nê Tơr. 12 làm chủ tịch xã Rơmah Hông. 13 làm chủ tịch xã Siu Ê. 14 làm chủ tịch Nê Đung. 15 làm công an huyện Rơmah Nguyên. 16 làm công an viên Rơmah Tuân. 17 làm chủ tịch xã Siu Bích. Pô čih hră anei, Pleiku, ngày mùng 2 tháng 2 năm 2023. Snăn jih jang ƀĭng khăp găp iêng. Drei mơ̆ ƀuh leh kâo đŏk leh, hlăm răk leh, hlăm danh sách anei jing mâo 17 čô. Anăn ti ih hơ̆k snăk, klei ih mă bruă knŭk kna cộng sản Việt Nam ih mĭn dah hơ̆k mơak yơh, ih pô ñu yua ih, ih hơ̆k mơak yơh, ih mĭn dah ih khua prŏng, hơ̆k mơak yơh, ih mĭn ih mâo kơ kdrưh. Ƀiădah jih jang bruă anăn ñu yua kơ ih, êjai ñu ih mâo ai tiê đuč. Leh tinăn ñu srăng, ñu pia anăn đầu độc ih. Snăn jih jang tinei mâo 17 čô. Anăn drei ƀuh ênuk anei klei msĕ si boh kruĕ hay là êa mih. Arăng djiêt hĕ, jih hĕ, anôk mih anăn arăng suăt yơh. Mơdah boh kruĕ arăng ƀơ̆ng hĕ jih, djiêt hĕ jih êa ƀăt arăng suăt yơh. Msĕ si hra anăn mâo ƀăt lŏ ôh, msĕ dŭm hră Aê Diê ñu pia arăng wê hĕ, arăng juă ti jơ̆ng. Snăn jih jang phung mă bruă knŭk kna cộng sản Việt Nam ih kăp hmư̆ anôk kâo hmei blŭ anei, ih kăp hmư̆ anôk kâo hưn mdah anei, hlăm danh sách anei mâo 17 anăn, 7 čô hlăm anăn anei, hlăm ih bli, Rơmah ih bli, hlăm dôk čar Mi dih. Ñu mơĭt hlei kơ kâo. Jing hlăm danh sách anei jing msĕ si mơ̆ng pô čih hră anei jing Jarai, Pleiku. Brei kơ danh sách kơ Y Bli. Y Bli brei kơ kâo jing kâo hưn dah lăn jih jang anak Đêga drei dôk ti anôk tar dap ngư drei hlăm tỉnh Tây Nguyên anăn, ñu pia năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Snăn ơ jih jang ƀĭng khăp. Mông anei ih hơ̆k mơak, ih lač ñu čiăng ih, ñu khăp ih, ñu brei ih bruă, tạo điều kiện ñu bi công ăn việc làm, nhưng mà ih thâo ôh, ñu ăn đằng sau ñu pia anăn, klei anăn jing amâo jăk siam kơ ih pô. Tui si kâo ƀuh amiêt kâo ênuk đưm đă ară êlâo dih thŭn 75 dih, ñu đuĕ kơ knŭk kna mă ngă kahan bộ đội, ñu amâo čiăng ôh, ñu mŭt hlăm dliê, ñu ngă kahan hlăm dliê. Leh ñu dôk dŭm mlan, dua tlâo mlan leh ñu kbiă wĭt. Truh kơ thŭn ñu năm 2014, 15 anăn. 15 anăn. Ñu msĕ si knŭk kna Cộng sản Việt Nam ba ñu nao, ñu pia anăn tham quan. Leh tham quan anăn cách ñu pia anăn khoảng một năm. Sa thŭn, leh anăn djiê klei pĭt. Anăn drei ƀuh jih jang bruă anăn chắc chắn knŭk kna Cộng sản ñu pia dŭm êa drao gun, knŏng ƀơ̆ng huă, êa drao gun anăn jing drei amâo thâo kral ôh. Tơdah ih nao khám tử thi hĕ ñu kĭn lač mơh kơ ih thâo. Anăn drei kâo mtă anei čiăng brei jih jang phung mă bruă kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Mông anei hơ̆k mơak, mông anei ih jăk siam yơh ih lač. Mông anei ih lač kâo anei mâo uy snăk yơh, pia anei msĕ si mâo kdrưh snăk yơh. Ƀiădah ih thâo ôh hruê êdei si klei ih hdĭp ih. Msĕ si kâo ƀuh awa kâo tĭng kơ mô̆ kâo anăn. Mă bruă msĕ si đảng viên. Ƀiădah truh ñu mduôn leh jih bruă leh. Ñu djru ruă, amâo mâo pô sa čô nao čuă sưn mưn dlăng ôh, thậm chí ñu djiê anăn kĭn mâo brei anăn pia leh quà cáp. Lŏ drei brei mai tang anei drei amâo mâo ôh. Anăn jih jang anăn ñu mplư anak Đêga drei đuč. Jăk hĭn anak Đêga drei dôk mă bruă kơ anak Đêga drei. Jăk hĭn anak Đêga drei dôk kơ ngă ƀuôn sang, ngă hma mdiê. Čĭt bruă ngă hma pla mơnter yuôm, đăm ngă mă bruă ôh knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Leh tơdah ih mă bruă kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ih đăm ngă ktang ôh, ih đăm bi kdơ̆ng ôh hlăm anak Đêga drei, ih đăm bi kdơ̆ng ôh phung mă bruă kơ anak Đêga drei, ih đăm bi kdơ̆ng ôh hlăm jih jang anak ƀuôn sang drei, anak ƀuôn sang drei, leh anăn jih jang anak Đêga drei, čiăng mă bruă, čiăng đĭ kyar hlăm anak Đêga drei, amâo mâo čiăng mă kngan mbĭt hŏng phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam ôh. Bơ ih pô jing mă bruă mbĭt hŏng knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si ih pô hmư̆ đuč, msĕ si anăn pô ñu yua đuč, ñu yua msĕ si jih klei ñu yua leh, ñu bi rai drei, ñu bi mdjiê drei, ñu bi luč drei, lu klei mta, lu klei, ñu klei bi ruč bi rai drei. Ƀiădah yuôm hĭn drei mă bruă kơ anak Đêga drei, yuôm hĭn drei dôk tĭng anak Đêga drei, yuôm hĭn drei dôk tĭng ƀuôn sang drei, drei dôk tĭng knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu knŏng ñu mplư đuč. Êjai ñu mplư diih, đa anăn prăk mlan diih, sa mlan 200, 350 hĕ, 1 triệu hĕ, 500 hĕ, êjai anăn đuč. Ih dlăng wĕ, ih amâo mâo ngă tŭ dưn ôh. Hlăm Yuăn pia anăn một ông làm quan cả họ được nhờ, anak Đêga drei amâo mâo một ông làm quan cả họ được nhờ ôh. Knŏng ñu lợi dụng ih đuč. Ih ngă khua anăn ih tơ̆ juă ƀuôn sang, ih tơ̆ juă ƀuôn drei ih đuč, ih tơ̆ juă anak čô ih đuč. Kăn čiăng brei ih dưi rŭ mdơ̆ng djuê ana ih, amâo mâo ôh. Snăn ñu lợi dụng. Ih ƀuh yơh anei hĭn msĕ si hŏng Nguyễn Xuân Phúc, hŏng ñu pia anăn hlăm Phú Trọng anăn. Phú Trọng dưi lui mơh nguyên chủ tịch, ñu pia chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc anăn. Tơ lĕ drei lĕ hĭn jai. Anăn ih ƀuh mơh. Klei anăn ñu bi blah, ñu bi kdơ̆ng ñu. Yuăn ñu mơh, ñu bi blah hdơ̆ng Yuăn ñu, bi lĕ hdơ̆ng Yuăn ñu, bi mdjiê hdơ̆ng Yuăn ñu. Pơ drei anei hĭn jai, drei anei anak Đê drei, djuê hriêt drei. Drei amâo mâo pia ênoh ôh. Knŏng ênoh drei kơ ƀuôn sang đuč ñu lợi dụng drei đuč, msĕ si gê, msĕ si êgă, ñu čiăng nao mă ti anăp dih, ñu mă kơ gă anăn ñu jah, ñu koh, hlăm kyâo, hlăm êruê, hlăm lan ñu nao đuč, leh jih tinăn ñu wai kơ gă anăn ñu amâo yua tŭ dưn ôh. Msĕ si drei msĕ si tâo sah, ñu čiăng yua, ñu čiăng sah kơ gă ñu đuč, gă ñu ƀơ̆ng leh ñu suăt ñu wai hĕ mơh. Anăn jih jang bruă anăn drei amâo mâo tŭ dưn drei sa mta mnơ̆ng ôh. Anăn jih jang brei ih kăp dlăng ksiêm dlăng wĕ. Đơ phung 17 čô anei, ñu pia anăn kâo đŏk sa blư̆ lŏ brei ayŏng adei thâo. Ñu lač tal sa, ñu lač ngă hiệu trưởng ñu lač cấp 3, huyện Chư Sê. Anăn ñu Siu Hồng, tal dua, làm bí thư huyện Chư Sê, anăn ñu Rơmah Dak, tlâo, làm hiệu trưởng cấp 2, Kpă Ayit. Tlâo, pă, làm tòa án huyện Chư Sê, Kpă Yô, êma, làm chủ tịch xã anăn ñu Siu Ring. Leh năm, làm chủ tịch xã, anăn ñu Siu Bel. Kjuh, làm trưởng công an xã Rmah Thanh. Sa păn, làm công an bí mật Kpă Tuan. Dua păn, làm công an xã Kpuih Bra. 10, làm thầy, tức là thầy giáo, Kpuih Čar. 11, làm chủ tịch xã Nây Tơr. 12, làm chủ tịch xã Rmah Hŏng. 13, làm chủ tịch xã Siu Ê. 14, làm chủ tịch ñu lĕ Nây Đung. 15, làm công an huyện Rmah Nuin. 16, làm công an viên Rmah Tuân. 17 anei, làm chủ tịch xã Siu Bích. Anăn jih jang bruă anăn ih ƀuh mơh hĕ, mâo djŏ mơh hĕ mnuih anei hĕ? Ih dlăng ƀuh mơh hĕ? Tơdah djŏ anăn anei, anăn djŏ yơh. Tơdah ƀu djŏ anăn anei, kâo mâo luar anei lĕ si danh sách anei ih bli. Dôk hlăm čar Mi. Phung dôk ti Pleiku mơĭt nao kơ ñu jing ñu mơĭt kơ kâo čiăng brei kâo ngă video anei, čiăng brei ih ƀuh. Hlăm 17 anăn, 17 čô anei, anăn mâo anei. Snăn ƀĭng găp khăp iêng. Hlăm tưm tei, kâo Aê Diê tuh klei mơi kơ jih jang ayŏng adei ta dôk ti hlăm čar Việt Nam, drei mâo klei gĭr hŏ, sa ai hrăm mbĭt. Tơdah ih mă bruă knŭk kna cộng sản, ih mă bruă mkă, mbrô, ih đăm mă ptŭ gao dê ôh, mbloh hruê dei, dleh kơ ih pô. Hmei anak Đêga drei mâo ngă sat ôh kơ ih, mbloh knŭk kna ngă sat ih. Hmei mâo bi mdjiê ôh ih, srăng knŭk kna bi mdjiê ih êlâo. Hmei mâo čiăng bi mdjiê ôh anak Đêga drei, hmei čiăng brei mâo klei hdĭp, anăn yơh hmei hưn dah anei brei ih mă bruă mkă mbrô. Tŭ, ƀu tŭ dưn dê ih đăm mâo mă bruă ôh kơ knŭk kna cộng sản. Snăn ni jăk lu. Đêga dôk hrăm hlăm klei Yuăn tư̆ jua, čar Đêga dôk hrăm hlăm klei knap mñai. Đang tei či pha phung roh, đang boh či pha phung êgar, đang čar anei či pha phung Yuăn plah mnia. Mnuih ƀuôn sang či jing lăn ala, ƀuôn sang drei jing lăn êdai, si drei ăt mâo ruă ai đei. Êdam êdai Đêga sa ai kru dơ̆ng sĭt. Êdam êdai Đêga sua wĭt lăn čar. Mơ̆ng kngan phung roh tư̆ jua, mơ̆ng kngan phung roh đăo kơ čiăng bi mtlaih ƀuôn sang hŏng klei êđăp ênang. Êdam čiăng bi kpiu bi mtlaih, êdam ya bĕ na bi yap, grăp ai tiê sua bĕ.